Penybont yn croesawu Llanelli. Green. At Wood. Chwarae da gan Ben-y-bont ar hyn o bryd. Wood. Croesiad i fewn i'r cwrt bach a'r peniad dros y trawst. O, Venables. O, ddi tani. A methu taro targed. A'n disgwyl gwell oedd chwaraewr sydd wedi sgorio bron i 200 o goliau. 19 o nhw i Llanelli yn y gyngred. Chwaraewyr Penybont yn rhithro mlaen at y postyn agosa. Ac yn y canol, Mael Davies sy'n rhwydo. Wel, symudiad da gan Ben-y-bont o'r gic osod wrth i Mael Davies cael gol hawdd yn y diwedd. Cleiton Green. Kick-off unwaith eto. Mae'n tipyn o le y croesawd yn un da. Paeniad cryf gan Caramel a Jarad. Hopkins. I glirio. Dim ond at kick-off. Wood. Wood am mynd o bellter. A ddi'n crymanu mewn tuag at Mike Lewis. Oedd angen cwmpo arni. Yr hyrddiad gan Caramel a Jarad. Tro hyn, ddim yn cael ei ddelio gan Penybont. A Cronin am gyfle. Am arbediad. Archie Matthews yn y gol. Yn ei dyrnu i dros y trawst. Mae dal un gol o fantes hyd yn hyn da Penybont. Chwilio am ei ail. Wood yn mynd o bellter. Wood! Y taro trawst. O am gyfle gan Nathan Wood. Wel, ni'n gwybod bod e'n gallu neud e. Wood yn gweld ei gyfle. A bron ei chymryd i. Mi fydd yna 3 munud i gael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner cynta. A wneud ychwanegol yn dechrau gyda'r cic rydd yma. Venables i reoli ar ei frest. Venables! Daly! Ac yna Green! 3 cyfle i Ben-y-bont. Am gyfle i Ben-y-bont fyna. Yn y munud ychwanegol o ddiwedd yr hanner cynta. I ymestyn i mantes cyn yr egwyl. Unwaith eto, chwaraewyr Penybont yn rhithro o'r postyn pella i'r postyn agosa. Ac unwaith eto, mae Penybont yn rhwydo wrth i'r hanner cynta ddod i ben. A Venables sy'n dathlu yn erbyn ei gynglwb. Penybont, y 2 gol yn hanner cynta o'r ciciau cornel. Mael Davies, chwarae da Penybont. Nathan Wood. Daly yn galw am y bil, Daly yn cael. Daly! Ac oddi ar pen Caramel a Gerard. Mae allan am gic gornel. A dehangfa i Llanelli. Wedi gwaith da nhw y Daly. Bonthron mas ar y chwith. Jenkins yn ei ganfod e. Parhau yr ediad hefyd. Jenkins ddim yn cam sefyll. Croesiad yn do fewn, a'r peniad i gael ei fflicio mewn gan Bonthron ac yn y diwedd dros y trawst. Mae symudiad gorau Llanelli yn y gêm. Rio Booth yn y diwedd ar y cyfle ola. Bale yn mynd o holl ffordd. Heibio i bawb am y Bonthron yn cael cyffyrddiad ati ac yn erbyn y postyn. Yn curo Archie Matthews. O methu rhwydo. Wel, dyna oedd y cyfle i Llanelli am ddiffyn Penybont yn gysgu Bonthron yn manteisio ond methu rhwydo. Mael Davies. O, Iwan Phillips ddim yn cam sefyll. Phillips, Daly yn aros yn y canol. At Wood mae'n mynd. Wood yn mynd am y gol ac heibio'r postyn. O, gwaith da gan Phillips. Ond Wood methu taro targed. Yn fyr, Norris. Norris yn llwyddo gael croesiad i fewn. Di at Jim Baker. Hopkins. Penio nôl fewn i'r canol. Ac am arbediad arall gan Archie Matthews. Mae dwywaith wedi bod yn arwrol yn y gol i Ben-y-bont. Mael Davies yn ôl at Joe Woodywys. Woodywys. Cleiton Green yno. A Cain Owen hefyd. Cain Owen ar draws gig y gol. A cyffyrddiad oedd angen wrth Iwan Phillips neu Noah Daly, mi ddath i ddim. Jenkins, a'i sodliad. A bron i hwnna fynd mewn i rwyd i hunan. Chenaid o'r ryddad yn y cefn. Woodywys, oedd ar cyffyrddiad.